Lamshugotini ani ketal blog jotonon tipor kaham tam suwa kolom ka sai se male na hada na kolom te hanyo chori tongshu ngka ta she mamu sungai phaimani blanka diponi mamu sungai pe bekha ngka ke tabuk no kisa sap khainai khana para thana hin tongo ngka khana para thanga ke burjani phaijano pra 1 mas rok tongai phaina hin tongo ngka bani bage joto sap khaya ku pai klangnai ngka ke boto tongnai boano tuni simi 3-4 din tongai phainai ngkai jengka jeri bekani torok nai ta angka nok ro kisa sap khaya ku be bet ka puru change ke klangai thangnai ngka ke apun bagai nok tin ani blog nai jong do chewai ngka tini nok sap khaima rok nok farmer rok nok funo gana ngke norok ta shali dita nai jong di be thik khaibe kya tabka alan ri thik khainai alan ri bo thik khai ri bakhan gena strap ta tong gena chala phage gena ri ro khan chaka box sabai haino ubur jabru khai ri bai nai a ko sala ro khama ba haino ri rok langa jen bera to boro bri rok tor ma hage tor na hano ang tabo bo thik khai ri khable ta strap sa tong bo phage na ain chaka ri bera bai ye haino legi jai ri khiri bai nai nge tabo khang ri thep bai kya tabo nga ke super ni ri thik khainai